Ingdeng Troxike Brapho Republic de Catalan. Westcar Bianglong Labor Union atumta Ingdeng Troxike Brapho Indian Republic de Catalan dun. Waithat langso LAC Vice President ake hai Babu Terona hinpen Pherangkia Mai ke phapon. Waithat langso LAC Vice President ake hai Babu Terona hinpen Pherangkia Mai ke phapon. Alang lipen Pherangkia Mai ke phapon nang koke alang lipan waithat langso LAC Vice President ar pupen jai kathar pasundut ajok alang lining duk chepakla. Alang lipanjong si Vice President ar pupen pasun pulote ake hai Bikram Hanse aphanta ar pupen pasunangji pusi alang li Pherangkia thengno ningjepon. Athe surihini ra inkoirahini aningkan Bikram Hanse ake hai Bithung Ring Thama constituency pen tiket long et aphita Socheng constituency alongta alangli nomination nang file dun thudet lasi lason pulotangte alang liphanta ar pupen pasunangji pusi Babu Teron a hinpen lamthe chipak langpon tangte nonalangli Babu Teron pen alam thele ar jupon sina Dongkam kampen nilituma Pherangke rangsina kathar nang kelo Bierta Public TV Karbi Anglong. Pa jolo nang litum Pherangke abitung nang litum apor nga cepi pendak cetong long pot nang litum no aphangsi cepacini po nilimen Babu Teron lapen nidirong lake hamre namat Socheng konsensi apen nilike EPHLC klang kle ko ben sini liga cepi du ramang pulo nilimen Babu Teron lo lapen ke aphangsi nilitum six schedule implementation committee podo halaso committee ben sini litum ke EPHLC long tamen niliklan dan momolo bons tame nang litum ang no rat atheng no nang kapacini ki lai pu hello 2021 aningkan niliphan Vice President arpu LA 20 LA Vice President arpu pen niliphan meeting nang phapipin pen lapen ke nili meeting si tong dunong lepin pen kopi ke chok chi pen apolone niliphan arpu pen abisuntuk halo so pen arni pen ni nan pu arni tame nili EPHLC parti ni ndo os tame ake jahatom khan latum a protocol ame thang mate ke claim kidam latum ot kachi ne son si nili thekdam long kasi nili non ke pudam ji la po hello EPHLC is not for only Jaikathar or EPHLC is not for only Angtong. It is all about all people hills leader conference. EPHLC ke lake all people. Lada ke kumane ake tek ubang doji, kumane ake tek bang doji. Lasi rada kami klaim lomplo dangte bong ke joyve, muni ke joyve. Lasi nale tum tame paje takha la EPHLC lake inglong aso party. Lasi la EPHLC jasemet non pangtangji pulang te ini tum abang putin tame cerak cicini ni muni cicini ni kumane bang ke cepiduk o bani bang do kumane bang ke nonoson Bikram Hanse ke 2019 aning 2020 aning kan sialang ke nili tu masuson ke EPHLC nang klang kle ko pen lo mon tame nili tu masuson ke EPHLC long ke diklaim dunia a chance ave ason pena asinon ke EPHLC ke kadowe phanta invite lo kadowe party phanta me invite lo EPHLC bangon ladake six schedule mate aron barim mate ha hakupen constitution six schedule kapang tanga party lah hello lasinili than pe klarji pini bangke lason le nili phan arpuna pisun pula dangte Bikram Hanse phanta arpu pesoni kopi porlo pula dangte 2022 ni kan MDC election uhud Socheng konsensi pen alang presiden arpu dok lor si alang bithung konsensi pen atiket alang long eta angko alang Socheng konsensi long alang nang thudun puldang telake kopia rono lagente alang bithung long ta konsensi long thadak ta MDC atiket long elo apen apu thak ta alang Socheng konsensi long alang angko nomination nga file dun labul ta alang phanta arpu pisunang kokpo kasi lang ret ang aya wedan nang ji
la sinili nang litumang no piniga lam thena pe klara po hello nili phan ar punang pi sunapot nili ninduk pik ya semet sar ja ay phan sinili putamji alangli hek o reu pusi Karbi Anglong arat tame puhur lo bon tame alang li ke thek kere ke la puson heluma la sinili no anta chok tuwar chalang bom lang labang so puthak insai permission te chokji athima e pechal si ke a ho akam si claim ing thirjir sa akam claim pula dang ke kek kang akam bang ke mi par pederji pusi nili nangli tumang no pachin lo pardon ini question nili ke also party na sa bom ya se membership living membership hoi si la pu ju chalo tame activities ya ta wedalo nangli phan ar pu kan than pet pen pinya instame thangalam thang berta thang abirta velo nili phan thang abirta ta velo la ke nasu bachar nang li berta long ma kalau super thang lo nangli phan ar pu kan than apon nangli ji berta lo ma nili ciberta lo alang litum nili jaga thar man pachini lo osar nili phan ar pu nam pe suntuk kopia por lo ma iphl si lap ana party ke me lap we are talking about constitution kosona ro convention te kopia constitution men nili phan vice president ar pu nam pe sun lo punili pulo bon tame alang anu chewar we pini do ma tangde nonjong si PHLC most welcome nilagi la khe pramang gaji song nili a phrang pen matalo nili 2017 ning kan pen tamen nili MDC independent thu don lo hala sut ke PHLC avela la sino anta nili ka ke to welcome Ingdeng Troxike Brapho Republic de Catalan Arkoya Chikloni Pine Koilector ni ada Bapora Lompen di Fugo Boy Higher Secondary School Patu Klamalong Republic de Catalan Bangso Mayalong Karbi Anglong Asongja Poman Peng Kedo Pen Karbi Anglong KAACCEM Dr. Tuliram Rong Hanga Hin Pensi Bangso Mayalong Lam Thepang Dak Ponlo Bangso along Tini School Pen Kachipate Pondo, Difu Government College, Difu Government Boy Higher Secondary College, Christian English High School, Ringbong Home Higher Secondary School, Difu Don Bosco School, Devi School Lapen, along Kaprek Pen Kachitongdun School Pen Chitongdun Rinti. Bangso along Akaitin Pen Kikan Kilun Mati Mithang Adat Tumta Cipak Langpon. Jasemet Pet ke Boro Dance, Karbi Dance, Dimasa Dance atum Cipak Langpon. Pendet ke Karbi Anglong KAACCEM Dr. Tuliram Rong Hanga Hin Pen Lam Theta Jaipon. Nilitum Maferangke Rustam Hanse Nangkelo Berta Public TV Karbi Anglong. Yang saya kan kasih orang atau makan, langkah puasa kita nyanyi ku, ini dong, aku tu nong le, lepas je, alang tu pilong le, normal le dong, ini dong, roh dong le, ani sih dong, siapa kali nangingkan, Karbi Youth Square, Karbi Nison Soro macam kata lo, ini dong malu hisap, dia hisapkan, jo papon lo, dia Bharat, Presiden pi. Ini tu jahat kalau sudah orang motor bukan jahil lo jodoh kan, nanti kau mulai jalan di situ me, dia lagi, dia virtual kan kami itu bahas nak macam ni lo, tapi dalam ni pulo dia noise yang mungkin, dia lasos, dia cerik dispel dia penai, tapi kemenai dia lagi, dia tu Karbi Nison Sorong aja ini, lasi lasos, Karbi Nison Sorong aja, kata lo noh. Ini dong corong itu deh, ya sampai dan kelong ceng lo, Karbi Nison Sorong aja, ni kalau saya kata lo dia faham, dia doktor hemoglobin normal panjang lo, ada tercara di parlemen, mungkin kita matangkan dan support produksi, alang di panjang lo. Aja kami Karbi Anglong raja rohoi, doktor hemoglobin normal jauh kami doain nomor di bawah lagi. Pun potong ba, ohong sorbar opera, Karbi cuma musuh. Nama dia kalin hajo ini ikut dikoka Karbi cuma musuh nama dia bosor apa baca kok untuk perahu pun. Tarkan kami Karbi Anglong raja roh, doain nomor dis. West Karbi Anglong Labor Union atumta Ingdeng Troxike Brapho Indian Republic de Catalan.
West Karbi Anglong Labor Union atum penta ingdeng trok sike Rapo Republic Day kita London. Lason si Rongkhang constituency ke Parlo Langhan Patu Aklamalong West Karbi Anglong Labor Union atum ingdeng trok sike Rapo Indian Republic Day ta London lo. Bangso kita lo namaya long mai cipahem phupon laki West Karbi Anglong District Committee President Carbon ing tipi pensi mai cari pon lo. Lapen ke bangso maya long aluhi sarpo laki ake hai munus kramsa Central Committee President Borson Kro Vice President Dipanjali Aksi Central Committee Sonali Hansepi Secretary lapen ke kaprek branch members pensi tami nang chitong dun si mai misen mi et pen mai pachun pon lo. Dongkam pen nilito mapirangki rangsina kathar nang kilo Berta Public TV Karbi Anglong. Nilitum ladak West Karbi Anglong Labor Union 1 dan nilitum kedamtang sitame pinian kurun kethom dengan lo itu 21 pensi nilitum laso dengan lo si la pinian bangke la Indian Republic abang ke kurune teman la si nilitum la members ke doan tum pensi tame ku asap nilitum cirung pensi nilitum pinila bangso that India that lasu kelong leng troksi kebra po ke pleng lasu nilitum ta pache tomon ba lasu nilitum labor union pensi tame nilitum tiklem poning asai datu tame nilitum Karbi Anglong ke dua pensi tame kamang hutum dok teklang lasu kamang hu ajok si nilitum apang e bangone dalo athe nilitum labor union pensi tame nilitum mission asai ke deng poning dopik sitame lasu nilitum kacethan poning dok teklang lapan rong rup sitame nilitum kopilo pupo mane kapapang bang abipin lang dito ate neli hello kam ke klam bang dito kaci sini bang kompik lang si laso abang putin tum sitame dito labor union pen kadu kita sini yaning pusipulo lapen ke elitum lanon ke bangji sitame laso ningkana bang ke aro sitame nitum kiseng ponaji phansi kaci sik dolo lapen ke elitum pinihat jong sitame dak mo porpai narke papo nilitum det apu Mahatma Gandhi alang li kabor I kacipaduk ajok si nilitum matela ilitum India angkang sitame Bharat sadhin kelong pensi ilitum ta isi ning arong cipilo lapen jalang li ning kiding pen kacipaduk ajok si ilitum ladak India country sitame cipulong lo aposinilitum lang litum maphan cikemo lo ilitum Mahatma Gandhi pan lapen ke nilitum la India long labor union asu kang turceng bang alang li pan pandar pan sitame nilitum cikemo pan padolo lapen ke ilitum ladak Karbi Anglong district ilitum kacipulong ilitum la Karbi Anglong district founder Samson Singh tiak hai pensi tame nitum cikemon pon padolo asalang litum pen akhir jume longji posini tum pini ladak sitam ropeta tum sitame Central Committee District Committee pen cenglok area committee tum pen cenglok Karbi Anglong ara tum sitame ilitum alang litum pen akhir jume donongji posini tum cikemon pon padolo athe alang litum kabori ajok silitum det itum cipulong lo lapen nilitum la labor union atum sitame ladak Karbi Anglong long le ke ducot la bali pirke dang long pado posi litum India long amhang apa tekceng aki hai panta nitum kemo ponang ko lo kasino ne prang sitame labor atum haning thunang ko walang litum akhir jume pensi alang litum pirim plang damatum nitum han bidi sore penceng lo sitame nitum hanang pipo kusitum lang litum han ning cepat hi ponsi alang litum akang hon kelong ji pan alang litum bidi sore lang se kelong ji pan situm cepat lang lo kasini litum la labor union pensi tame an pen nitum ke claim ponje phansi non la langdam lo na industry kusitame ke ladak tulo buko company
lahai long sita meni tum ke claiming asai akam sai de lo non son la dak pilo pupo asamela lahai long ta ni tum ke claim do ni lahai inquiry do ni asai bang tum ke dung asai lo basi ili tum bang ke damtang ningkan thongkep ke pang si lasu labor union bang tang unang popolo ing thurnang popolo sita me halasu ke tong thek the masi non ni tum ta mane sap si damnang koklo ni tum angke bor inang popolo si ili tum kar bi tum kaduk kawe ladak karbing long along kedua anak tum sita me ladak ke bang ji phan na cerap jitu dum ji phan si tum pachini lo ate ili tum yong si claim pote ke claim je bang se lo se ili tum muni da posi ili tum ke claim ji bang ke tum chang sob lo posi ni paching hon ka bang ra phan se tam pachini lo la penili tum la labor union tum bang ke ili tum karbing long ara ta tum han kapas sung je phan kali ate kapas jok je phan si ili tum la so labor union bang ke ing thor nang kok lo ate kumar ne court ti tum bang ke bahira ka chongda dam tum tas dopik masi lahai court eng je tum hansi tameni tum tipa jok nangji sini tum kenang padelo lapen equal bang ini tum kenang sa yang si ini tum ke human chen lo te ini tum ke plang lapen kidu tum human ra pepo asini tum target bang ke equal bang kenang po ate human ra pe ni nang li plang chota chok che asan si tum katuk muta kaching thor je phansi tum kaso bang ke kenang so lapen nili tum ke political party ta ramde lapen nili pen chenglok sitame ladake mane party ave lapen kapre ka party le dak bang sitame nili accept ji lapen nili lam ateng sinang pache tondon nang ji nili lam ateng panang pache tondon de bote nili ar kusi tame larnang kopo masih tame ladak kupi siglem pon nang ji asai masih tame ladak ni tum deng pona kopo lapen nang ni tum la puson dak thaka sai long ko am sepini kapa nang tum katalon iklo ne tum lapu west karbing long bangke ladak si central committee president lo laban halapu isenar bangke non hejong sini lige sing nam nama ladak bang tong ne delo lasi ne tum kave pe na jok si labor pulo je kave tum saide apot si ili tum haladak islong mangu ne delo lasi non ke bangji bangke ala isenar sitame apuda ke deng damji phansi ni kachisik dolo kasi east lapen west district hini lopot si ili tuma bangke ing thurnang po lapen la labor union bang halo ili tuma hokpe da kachiya lo lasi ili tum bangke abang putin ta mangu he daji phansi nili tuning ri padelo kasi nili lamthi lam chalo dapen nang tum dak nache tonglon ke long phi an ke nache tonglon lo long brik ta nache tonglon lo kolong na lapen ke kolong karbirong so pi number 1 ta nache tonglon lo lapen ke ladak kolong na ta nache tonglon lo pen chinong suta dolo lasi mane kawi saide masi tongune dalo kapre ke pini ke bang phoro pi phori kusini tum meninga che these tame lam bang ke tongune dalo kawi pe na joksi te wangi phansi chi sik lo tame gari sari gari pe na joksi nang